So after a while I'm back again. I've not been able to make videos because of some problem. So today once again I'll try to make videos. I hope you guys will enjoy. Keep watching till the end. Thì hai no hai ni rok joto no ani channel ang lam soko sal kuduk ma ang videos na may ong tongka ani personal problem ni bangay nirok no ang nakarma sa no tabuk te hai no hai videos continue kay hinay ang kha kayo nirok chajak na hini tini ke Palm Sunday ni sal sini mo thao bo Palm Sunday chung palai kha tini tabuk phungai ni pasta o nok ni chung lamok phaimani pasta 15 rok pazewei tongo inke motha ni bor rok omhai khe chung phungai sriyo sini para roko himui omhai khe kaitono lobui chung palkhe richabui o sorano palaiwi tongo nirok nai tonglai di angkha klayo nirok chajak nai hani omokhe Agartala by Saprum ni main route national highway route chungkhe national highway gana o tongmani bangai o rasta o bisi brum o chung himui o mohaikhe Palm Sunday brum o chung pungai rogo program rok khailaiwo te mohai ke motharo chung sini Palm Sunday no chung palayo layo abo phung ni first train Agartala ni phainai Saprum dige Agartala ni train phainai sini aro bosok phaila ha te tabuk chung sini girjanok ko sok phaiwi refreshment kisa chung khailaiwi tongo chamung rok nungmung rok Palm Sunday ni engai chung chalaiwi tongo tabukhe chung te alkazago sok phai philaha time 10 am rok bajewi tongo tabuk tabukhe Sunday Palm Sunday ni time 10 am phung ni 10 am tabuk chung sok phaijak oro Bir Chandra Monu tuikor modigi Youth Baptist Fellowship borok ni girjanok katal udbodon chung khailaine bokhe girjanok katal amukhe kacham girjanok tini o girjanok katal no udbodon khaiwi chung hap lainai Sengno khen kaha romani bangai tinini katha sal kokti salo seng bonino katha
katal lo ya pri lo laibani tei bo haino nok katal phiok laibani nok thar katal phiok laibani jong khen kaham ma kha haino bangai belai ke hambai phai majak phainai gana gini mothar ni taku buku no bahaina hambai ya pharo belai ke khatung mani kok tani hiba nok kathar jong tini o mankha 2nd April 2023 फाइनाय जो तो ताखु बुखु नि बसकांगो मथा मण्डली नि बसकांगो तैबो हायना काई तो न बसकांगो संगै फा साजला तै फला कथा नि मंबाय अ न कथा न फेवगै रखा जों ज' तो नक्सा हालासिगोन Tabo khe chung girja kotor pai lai la ha worship service pai kha tabo khe chung jo to youth fellowship ni secretary ni nogo mai chawa ni bagai thang tong layo chini bangai borok tini chamung jokal lai kha ge chung no koi lai kha chawa ni bangai tabo chung secretary ni nog dike thangai tonglayo tabo secretary ni nogo sok phai ke no sui belai cute sui chung nukha bok ni building sakao omo borok ni main gate tabo baksa habui tonglayo chung bohab lainai borok ni nok pelai nok kaham building kotor ma okay aro sui omo belai dam ni sui ungnai na angkha klayo belai no cute belai no na bonai thogo te borok ni aro takhum rok botongo sindi bo takhum bai thungui belai no tongthok zakha mayan pa changate ason no antuin silva trina chang tabo chung chamung chaw lai wan bangai ready lai tonglayo baksa tolao baksa table sakao je kathama hai kino chung chalai wan bangai tiar tonglai kha
tabuk ke mai cawan izora. Tabuk ke mai rok capai laila ha. Tabuk mai capai ui serapsa nokla lamagana o achugui leng lawi tei tabuk janiza tongmani jaga mothao chungthang lai phinai ke tinini videos tinini vlog ke asuk no ongnai orono bathak ro sinai nirok nai tongmani bagui hambai.